December shata shawng nnan na laban mung rai nga ai. Anhte Madu Yesu Hkristu yu sa ai ahkying aten hta e, dai zawn rai nna, nanhte tsawra ai nu wa hpung masha ni hte rau nawku daw jau lu ai hte e, shi a mungga, Karai Kasang a mungga hpe e woi awn myit mang lu na matu, hkawhkang lu ai majaw shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai ni na mungga ga baw gaw, Christmas a kyu hpyi, The Prayer of Christmas. Anhte Christmas aten hta du ai shaloi, anhte, ya, anhte nawku hpung masha ni, Christmas musical shaman taw nga sai, Christmas pageant, ndai zawn rai nna, Madu Yesu Hkristu shangai sa wa ai, the birth of Christ hpe e, amyu myu hku nna anhte ni, dai Madu hpe e, anhte nawku ai hku nna, anhte daw jau ai, shi a lam hpe anhte sumru yu ai aten mung rai nga ai. Ndai Christmas mabyin maumwi hpe anhte yu dat ai shaloi gaw, Mari gaw grai ahkyak ai shara hta e shang lawm nga ai. Grau na anhte dai Western Church, Orthodox Church ni gaw, ndai Mari hpe gaw, model of prayer, ndai kyu hpyi ai lam hta e grau nna anhte yawng hkra a matu kasi ningli tawn ai wa, ngu nna hkap la ai lam hpe e anhte mu lu ai. Hpa majaw shi hpe e kyu hpyi ai lam model, kasi ningli langai mi hku nna anhte ni galoi mung hkam la ai ta nga yang, anhte ndai Madu Yesu Hkristu shangai wa mu ai mabyin hta anhte ni Chyum laika hta yu ai shaloi, lamu kasa shi kaw du sa wa shagu, shi kaw byin ai lam ni yawng hkra hpe e byin pru wa shaloi, shi yawng hkra n chye na ai. Rai timung, shi Mari gaw hpa baw rai ta yang gaw, shi ndai na ai lam ni yawng hkra, byin ai lam ni yawng hkra hpe e, shi a myit masin hta e da, kyem da ai. English hku na gaw, she treasure all things and ponder them in her heart. Shi gaw myit masin hta e, anhte ni Jinghpaw hku na gaw, dai hpe matsing da ai, kyem da ai. Rai timung, ndai ya, ndai English hku na, ndai Greek hku na ga si gaw, ndai sunatreio, ndai gaw shi ndai hpe kaja wa nan manu shadan ai lam hpe e mu lu ai. Shi kaw byin wa lam ni yawng hkra n chye na ai rai timung, shi gaw yawng hkra hpe e treasure everything that she heard in her heart and ponder them. Shi gaw dai ni hpe myit mang ai lam hpe galaw ai. Dai majaw anhte ni, anhte kyu hpyi ai lam hpe anhte ni sharin ai shaloi gaw, anhte ni Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 8, 26 kaw na 27 hpe anhte ni madat yu ga. Roma 8:26 kaw na 27. Dai hte maren, dai Wenyi mung anhte a gawng run gawng tsan ai hpe lanu lahku ya nga ai. Kaning rai nme law, kyu hpyi mai ai hte maren, anhte n chye hpyi nga ga timung, dai Wenyi nan n-gup n hkawn lu ai kraw madai ai hte anhte a matu hpyi htinglu ya mi ai. Ndai gaw, anhte kalang lang rai, anhte kyu ga ai kadai mung chye hpyi shadu ai. Rai timung, ndai kasa Pawlu gaw Roma hpung masha ni hpe tsun ai, kyu hpyi shaloi pyi ta anhte hpyi ra ai hku, anhte chye hpyi ai ni n rai ga ai. Anhte n-gup aga hte anhte n chye tsun ai, rai timung, anhte kata kaw rawng ai Wenyi gaw da, anhte a gara hku tsun na, anhte a ga, anhte a hkam sha ai lam hpe htinglu htinglai ya nga ai. Dai majaw anhte kyu hpyi shaloi gaw, that is not your power, that is not your doing. Nang galaw ai lam n rai nga, kaja wa kyu hpyi lam hpe. Anhte kata kaw rawng ai Karai Kasang gaw, anhte kata kaw rawng ai Wenyi gaw shadut ya ai. Shaloi anhte gaw dai Karai Kasang a shadut ai lam hpe e htang ai. Prayer is a reply to God's initiation. Karai Kasang anhte kaw shabyin ai lam, shadut ai lam hpe e, anhte kaw htang ai lam rai nga ai. Ya dai majaw, anhte ni ndai kyu hpyi ai ngu ai hte seng na Christmas aten hta e, ya anhte ni grau na anhte makau grip rin hpe grau na anhte dai ni, anhte buga de byin nga byin ni hpe anhte ni kyu hpyi ai. Ndai lam hpe anhte galaw ai. Hebre ga gaw kyu hpyi ai ngu ai lachyum gaw grai sum ai. Ndai kyu hpyi ai ngu gaw hallel, hallel nga rai nga, hallel nga na ga si. Ndai ga si hpe anhte hpe yu dat ai shaloi gaw, nambat langai gaw, hpa baw hku na mu lu ta nga, ndai hallel ngu ga si gaw request, hpyi nem ai lam hpe e tsun nga ai. Anhte myihtoi Esaia 45:14 hta e, ye, anhte ni ndai Karai Kasang gaw ndai Kuru Cyrus hkawhkam hpe e namman jaw ya. Ya anhte ni Christmas ten gaw Meshia ngu ai lachyum hka baw ta? Meshia ngu ai lachyum gaw anointed one, namman jaw hkrum ai wa rai nga. Chyum laika gaw yu dat ai shaloi gaw, namman jaw hkrum ai gaw hkawhkam ni jaw hkrum ai. Cyrus ngu Kuru ngu ai Karai Kasang hpe pyi n chye ai wa hpe mung Karai Kasang gaw namman jaw na shi gaw jai lang ai. Israela masha ni hpe shalawt dat ai magam bungli hpe galaw ai. Shi ndai zawn rai Kuru grai rai na atsam marai hpring wa ai shaloi, shi kaw e da dingdung dingda de na hpyen ni amyu myu gaw sa na, shi a man e sa dingnyawm hpyi shawn na mara ai, nga shi hallel gaw ga si lang ai. Request. Ngut ai hpa, anhte ni Chyum laika hta ndai hallel ngu ga si gaw, anhte ni hpa baw hpe mu lu ta nga, hpyi jahtau ai, ndai appeal galaw ai lam hpe mung anhte mu lu ai. Karai Kasang chyu sha anhte galaw lu ai lam, lam a ma na, n tara ai lam hpe e, anhte sak hkrung lam hta e byin tai ai shaloi, anhte kaw lama ma, anhte n hkam lu na zawn re byin ai shaloi gaw, daru magam lu ai wa kaw anhte gaw sa shawk ai, appeal galaw ai. Anhte ya dai majaw, ndai mungdan kaw gaw, ndai nang tara rung langai mi kaw e, dai tara agyi wa dawdan ai lam hpe nang n tara ai ngu na nang hkam lu jang, higher court, shi hta grau tsaw ai kaw mung nang sa na kalang mi bai appeal mai galaw ai. Dai gaw, grau tsaw ai ni kaw e, grau ahkawng aya daru magam lu ai ni kaw e, mai hpyi shawn ai lam, hpyi jahtau ai lam rai nga ai. Israela masha ni Hparao hkawhkam a zingri zingrat hkrum ai shaloi Karai Kasang kaw e hallel, shanhte marawn jahtau nna Karai Kasang kaw e tsun dan ai, ndai mung kyu hpyi ai ga rai nga ai. Anhte nambat masum hku na ndai Hebre ga hku na hallel kyu hpyi ai lam hpa baw ta nga, intervene. Ndai gaw ka-ang kaw shang nna, marai langai ngai a matu, hpyi, htinglu, htinglai, htingram ya ai lam hpe intervene galaw ai lam hpe anhte kyu hpyi ai lam rai nga ai. Abraham hku na, Karai Kasang ari jaw na ni a malai hku na shi gaw htinglu htinglai ya lam dai galaw ai. Anhte Chyum laika hta e grau nna tara agyi ni hten run mat na, byin na mahka, jeyang hkrum na masha ni a malai htinglu ya lam rai nga ai. Hta dai ni anhte ni Christmas shata hta grau nna, Mari hpe kyu hpyi ai lam a, shi gaw anhte a matu kasi ningli tai ai wa rai nga ai, ngu nna anhte mu lu ai. Ndai Mari a kyu hpyi ga hpe anhte yu dat ai shaloi langai mi gaw, Hebre kaw na pru wa ai, ndai hallel ga rai nga ai. Shi kaw byin wa lam ni yawng hkra hpe byin ai shaloi gaw, Mari gaw da, ndai lam ni, lamu kasa tsun ai lam ni hpe shi na shaloi gaw, shi myit masin hta kahpra nna, ndai shachyen ai ga gaw kaning nga ai ga rai nga a ni, nga nna myit aru yu nga ai. How can this be? Shi kaw tsun ai shaloi gaw, ngai ndai gaw gara hku byin tai lu na ta, nga na, Karai Kasang a man e shi gaw, Karai Kasang hte, reasoning with God, Karai Kasang hte shi arau sha dinglik ai lam, shi galaw ai lam rai nga ai. Dai majaw anhte kyu hpyi shaloi anhte rak ai hpe sha tsun ai n rai nga ai. Anhte gaw byin wa lam ni, Karai Kasang anhte hpe gara hku byin shangun mayu ai ngu hpe Karai Kasang a man e anhte gaw dinglik yu ai, san ai aten rai nga ai. Ya anhte ni shaning htum wa sai, shaning nnan hta Karai Kasang e, ndai hku, ndai hku lam woi ya rit, nga na anhte hpyi ai. Rai timung, kaja wa na kyu hpyi shaloi gaw, ngai du wa na 2026 ning hta e, Karai Kasang myit ra ai gaw gara hku rai na ta? Ngai ndai galaw jang gaw gara hku ta? Ngu ai Karai Kasang a man e, Karai Kasang a ra sharawng awng ai lam hpe e, anhte gaw dinglik ai lam, dinglik ai aten, Karai Kasang hte reasoning with God, discern before God, Karai Kasang hpe san ai aten rai nga ai. Mari gaw dai galaw ai. Shi gaw shi na ai, byin ai lam ni amyu myu nga ai, shi num kasha re, anhte ni Chyum laika sara ni tsun ai, shi gaw asak 13, 14 sha naw re ai. Ndai lam ni byin wa shaloi gaw, Karai Kasang hpe shi san ai, ndai gaw gara hku rai na ta? Nga na san ai. Dai majaw kyu hpyi ga ngu gaw, ya anhte ni, anhte ra ai lam hpe sha tsun ai n rai nga ai. Ya, ndai Soviet hte ndai majan kaba byin ai shaloi, ndai POW, ndai Soviet mungdan kaw e, hpyen ndai htawng hta e rawng hkrum nga ai wa gaw, lani mi gaw, shi gaw kyu hpyi ai da, htawng kaw, ndai zawn rai na rim hkrum ai ten hta e kyu hpyi ai. Dai shaloi shi a htawng rawng manang wa gaw, nang hpa majaw kyu hpyi wu a ta, nang hpyi na ndai htawng kaw na lawt wa na n re ai da. Kyu hpyi na nang lawt yu na shadu, n lawt ai, nang gaw katut sha na sha re, sanat gap sat hkrum na sha re, ngu shi tsun ai da. Dai shaloi ndai wa gaw hpa baw tsun ai ta, nga yang, ngai kyu hpyi ai gaw da, I do not pray to get out of prison, but to do the will of God. Ngai kyu hpyi ai gaw da, ngai hpe Karai Kasang ndai galaw ya rit, wora galaw ya rit, ngu na shalawt ya rit, ngu na ngai hpyi ai n re ai da. Ning re ai kata kaw e, Karai Kasang ra sharawng awng ai gaw, hpa baw ta, ngu hpe ngai chye na, dai chye na galaw lu na matu, ngai hpyi ai lam rai nga ai. Ndai Mari gaw hpa majaw anhte a kasi ningli tai ta, nga yang, shi Karai Kasang a man e, shi a galaw ra lam, Karai Kasang a ra sharawng awng ai lam hpe shi gaw dinglik ai lam hpe e galaw nga ai. Dai majaw dai ning anhte du wa na shaning na matu kyu hpyi ai shaloi, anhte ndai hku rai yang, gara hku Karai Kasang a ra sharawng awng ai gaw hpa baw rai na ta? Karai Kasang a man e anhte dinglik ai hte anhte sit shang sa wa ra nga ai. Nambat lahkawng hku na anhte Mari kaw na kyu hpyi ai lam hte seng na anhte sharin la lu ai lam gaw, shi gaw lam shagu hpe e shi a myit masin hta e manu shadan na kyem da nga ai. Notice, appreciation. Anhte ni ndai lam hpe e shi mu ai. Anhte asak hkrung lam hta byin wa lam myu myu nga ai. Rai timung, anhte kyu hpyi ai aten gaw, anhte sak hkrung lam hta Karai Kasang shabyin ai lam ni, anhte makau grup yin hta byin wa lam ni yawng hkra hpe anhte gaw mu nna, notice, mu mada ai hte, anhte gaw ndai hpe e manu shadan ai hku na Karai Kasang a man e anhte sit shang sa wa ra nga ai. Dai majaw, myit ma ni hte anhte sharin ai, ma ni hpe sharin ai shaloi, anhte kyu hpyi lam kaw e, anhte Sunday school sara ma ni, pastor ni sharin ya gaw, lam masum hku na nga ai. Langai mi nang hpa n chye hpyi yang, thank you prayer. Ndai appreciation mung dai rai nga, anhte ni lai wa sai shaning hta e, ngai laklak lai lai hpa gaw, n lu ai, n byin tai wa nge sak hkrung lam. Rai timung, Karai Kasang gaw nang hpe e dai ni ndai hkying ten du hkra, n yawm ai, n jat ai, rai timung, Karai Kasang lakawn lanawn nga ai lam ni hpe anhte mu mada ai hte manu shadan ai lam hpe e, anhte galaw ai akyu hpyi ai lam rai nga ai. Mari gaw dai rai nga ai. Shi Madu Yesu Hkristu galaw ai lam, Madu Yesu Hkristu ma naw rai nga ai ten hta, shi galaw ai lam ni hpe shi mu ai shaloi, shi gaw Madu Yesu Hkristu nawku htingnu de sa nna, dai kaw e masha ni hpe sharin ai hpe shi mu ai shaloi, shi gaw ndai lam ni yawng hkra hpe e, shi a myit masin hta e, he treasure all things in hearts and ponder. Ndai lam ni hpe yawng hkra manu shadan nga ai. Dai majaw anhte dai ni, anhte kyu hpyi sit shang sa wa shaloi, anhte, ndai Karai Kasang anhte a sak hkrung lam hta e, dai ning, Karai Kasang shabyin ya lam ni yawng hkra hpe e manu shadan ai, anhte mu mada ai, hpyi ai hte e, Karai Kasang kaw e anhte sit shang sa wa ra nga ai. Nambat masum hku na anhte Mari kaw na anhte ni sharin la lu lam gaw hpa baw ta nga yang gaw, anhte shi gaw Karai Kasang shi kaw shabyin ai lam ni hpe shi gaw yin la ai. Yes prayer rai nga ai. Kalang lang anhte ni kyu hpyi shaloi, anhte hpa baw hpe lawm lawng hpyi ta nga, anhte a byin mabyin lam ni hpe galai shai na matu anhte hpyi ai. Ha, ndai hku mungdan galai shai wa u ga, anhte nye a hkamja lam galai shai wa u ga, nye a sut masa lam galai shai wa u ga, to change circumstances. Grau kaja de galai shai na matu anhte hpyi ai da. Rai timung, anhte gaw da, anhte a akyang lailen galai shai na matu anhte n hpyi ai. English hku na, it is strange that while we pray, we seldom ask for change of character, but always a change in circumstances. Mabyin ni galai shai na matu, makau kaw byin ai ni hpe galai shai shangun. Rai timung, anhte myit masin hpe, anhte akyang lailen hpe galai shai na matu, anhte ni hpyi na malap ai anhte ni law law rai nga ai. Anhte akyang lailen shawng galai shai ra hku rai nga ai. Anhte na mabyin ni hta, anhte nawku jawng ra ai, anhte galoi hpyi ai. Ndai nawku jawng lu na matu anhte kaning re ai hpung masha ni anhte gara hku sadi dung ai, anhte gara hku rai ra na, anhte hpyi ai gaw. Anhte ndai zawn byin mungdan lu mayu ai. Mungdan lu na lawt na hpyi ai. Mungdan lu na masha langai mi hku na nang anhte a akyang lailen, anhte myit jasat, ndai lam a matu anhte ni gade ram hpyi ai gaw. Ndai hpe e, anhte ni Mari kaw na sharin la lu nga ai. Mari, ndai zawn re shi gaw byin wa lam ni yawng hkra hta e shi hpa baw hpe hpyi ta? Yes, here I am. Let it be. Shi gaw gara hku yin la ta, shaloi Mari gaw, yu u, Madu a mayam jan ngai rai nga nngai, na a ga hte maren ngai hta rai wa u ga, ngu wu ai. Here I am. Anhte makau mi gaw chye ai, The Beatles nga ai music group, England kaw na music group, Let It Be nga mahkawn, ina, na ga na gaw, Let it be, let it be, let it be, let it be, whisper words of wisdom, let it be. Nga dai mahkawn gaw, Mari hpe e shagrau ai mahkawn rai nga ai. And the Beatles ni ka shaloi gaw, When I find myself in time of trouble, Mother Mary comes to me and speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Rai u ga. Mari gaw, anhte Hkristan, Madu Yesu Hkristu hpang hkan ai sape ni a sak hkrung lam a model disciple. Karai Kasang shabyin ai hku rai u ga, nga nna shi gaw ngai hpe dai ni ga yat hte tsun nga ai. Shi a hpaji ga hte ngai hpe e shadum nga ai. Let it be. Dai majaw dai ni, anhte Christmas aten hta e, anhte Mari gaw anhte a kyu hpyi ai lam a kasi ningli rai nga ai. Shi gaw, ndai gaw gara hku byin na ta? Dinglik yu ai, kyu hpyi ai ngu gaw, dinglik ai Karai Kasang a ra sharawng awng ai lam gaw, ndai kaw hpa baw ta ngu hpe tam ai lam hte shi gaw anhte hpe lam madun nga ai. Mari gaw shi gaw byin wa lam ni yawng hkra n chye na lam ni law law, yak hkak ai lam law law rai tim, shi gaw byin ai lam ni yawng hkra hpe shi gaw treasure, manu shadan ai hte shi myit masin hta kyem da ai hte Karai Kasang kaw shang nga ai. Shi gaw madat mara ai hte Karai Kasang a shabyin ai lam hpe shi gaw hkan nang hkan sa yin la ai lam hpe galaw nga ai. It is a response. Kyu hpyi lam gaw anhte n rai nga, Karai Kasang anhte kaw shabyin ai lam hpe e anhte kaw n htang ai magam bungli rai nga ai. Dai ni anhte a matu si hkam ai Madu Yesu Hkristu, anhte a matu shangai sa wa ai Madu Yesu Hkristu gaw, anhte a matu si hkam ai Madu mung rai nga ai. Ndai kaw shi Madu Yesu Hkristu pungkung kawng e n lung shawa na shaloi, shi si hkam na hpe chye, shi shinggyim masha mung rai nga ai. Ndai nni nkri hpe shi kau da mayu ai, yen kau mayu ai. Dai majaw shi Karai Kasang kaw hpyi ai, Karai Kasang wa e, ndai gawm hpe mai byin jang gaw, la kau ya rit. Ndai mai byin jang, ndai circumstances, ndai ahkying hpe galai shai kau ya rit nga Karai Kasang, Madu Yesu Hkristu hpyi ai. Rai timung, ngai ra ai hku n rai, nang myit ra ai hku rai u ga. Not according to my will, let it be according to your will. Ngai ra ai hku n rai, nang ra ai hku rai u ga. Anhte Karai Kasang shabyin ai lam hpe anhte chye ai shaloi, dai shabyin ai lam kaw hkan nang ai shaloi she, anhte mungkan ntsa hta e Karai Kasang shabyin ai magam bungli ni hta anhte shang lawm lu nga ai. Madu Yesu Hkristu shi ra ai hku rai yang gaw, ndai pungkung lawng lam shi n kam hkawm ai. Rai timung, Karai Kasang sharawng awng ai hpe shi yin la ai shaloi gaw, anhte shinggyim masha yawng hkra hpe hkye hkrang la lu, Karai Kasang myit ra ai lam hpe galaw ai sak hkrung lam hta e hkawm sa lu nga ai. Dai hte maren anhte ndai ten hta e mung, Madu Yesu Hkristu anhte hpe htet da ai, shi anhte hpe tsun da ai, shi a ra sharawng awng ai lam hpe e galaw na matu, anhte ndai muk hte tsabyi hpe rau sha hkam la sa wa na re. Dai majaw, chyeju hte e hpungtau rai lahkawng shawng de e, Madu Yesu Hkristu a shana lusha poi de e sit shang wa na matu, shawng de e sa wa ya rit. Myit malai hkam la sai hpunau ni yawng hkra mung kabu gara chyeju dum let, ndai shaku de sit shang sa wa ga. Madu Yesu Hkristu gaw anhte hkum ngau shakru hpe e ning nga ai. Ngai gaw chyinghka lam e tsawp nga nna, chyinghka kawk nga nngai. Nye a ga, nye a nsen na ai hte, Dai chyinghka hpaw ya ai wa kadai hte rai timung, ngai gaw shang wa na rau lu rau sha na nngai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a myit masin, anhte hkum ngau shagu a myit masin hpe e akawk nna, shi hte rau kanawn mazum na matu, shi saw shaga nga ai hpe anhte ni myit dum let, ndai sha hku de e anhte sit shang sa wa ga. Anhte hkam la na, ndai lusha a matu anhte ni akyu hpyi ap nawng ga. Chyeju hpung shingkang n tsup ai Madu Karai Kasang Wa e, nang wa chyeju hte sha, Madu Yesu Hkristu anhte shinggyim masha yawng hkra hpe e hkye hkrang la na matu, anhte hte rau rai na matu, shinggyim hkum hkrang dagraw nna du sa ai, ndai ahkying aten hta e anhte dep hkap lu ga ai majaw chyeju dum ai. Dai ni mung Karai Kasang Wa e, anhte Madu Yesu Hkristu anhte hpe e htet da ai, shi hpe myit dum nga na matu galaw na, ndai sha hku hte anhte ni sit shang wa lu saga ai. Ndai lusha hpe hkam la na ni anhte langai hkrai hpe nang Wa gaw hkap la nna shaman ya rit. Dai Madu a mauhpa tsawra myit hpe anhte hkam la lu ai hte e, shi a tingnyang de nden ja ai hte, kabu gara hte sit shang sa wa lu ni langai hkrai rai lu na matu mung karum tsan dum ya rit. Chyoi pra ai Wenyi anhte lapran yu dung yu hkrat nna anhte hte kanawn mazum rit, ngu nna, nanhte akyu hpyi yang ning ngu na hpyi mu, nga na Madu Yesu Hkristu anhte hpe sharin da sai hte maren, sing lamu na anhte Wa e, mying ningsang chyoi pra nga lit ga, na a mungdan du wa ru ga, lamu tang hta na myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung myit dik nga u ga law. Anhte hta ra ai lusha, dai ni anhte hpe jaw mi, masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte rawt kau ya zawn, anhte a mara hpe mung rawt kau ya rit. Gunglau nga ai de anhte hpe n sa shangun ai sha, n kaja lam hta na shaw la mi law. Kawan tau ai hpe hkang ai hkang hte, hpung shingkang rawng sadang gaw, htani htana nang hta nga nga ga law. Amen. Anhte hkam la na ndai muk tsabyi a matu chyeju shakawn ga. Chyeju hpung shingkang hte hpring tsup ai Madu Karai Kasang Wa e, anhte n ging n dan ai rai timung, anhte shaging shadan la hkrum ai ni rai ga ai. Nang Wa a man e, anhte ging dan ai hku nna, hpyi ang ai hku nna, kyu hpyi chye ai ni mung anhte n rai ga ai. Rai timung, anhte kata hta rawng ai, Chyoi pra ai Wenyi gaw, anhte a gawng malai hku nna nang Wa hpe hpyi ya ai kyu hpyi nsen hpe nang Wa madat la ya rit. Karai Kasang Wa e, anhte Madu Yesu Hkristu anhte hpe hkang da ndai gawm hte ndai muk hpe e, anhte hkam la shaloi, dinghta ga ntsa na kaning re ai daru magram, ji nat Satan, salung sala hpa rai timung, Madu Yesu Hkristu hta e de da ai Karai Kasang a tsawra myit hpe e n jahka kau ya lu ai, ngu ai ga sadi hpe e, anhte myit dum let, ndai gawm hte ndai muk hpe e hkam la lu na matu hkrum san dum ya rit. Anhte sa hkrung lam mung Karai Kasang Wa e, nang Wa anhte hpe shabyin ai lam ni hta e hkawm sa lu ai, madat mara ai, yin la ai, sa hkrung lam hta e hkawm sa lu na matu mung anhte hpe hkrum san dum ya rit. Ndai muk hpe anhte hkam la shaloi anhte gaw, dai Madu hta e anhte gaw langai sha rai nga ai, ngu ai hpe mung anhte hpe myit dum shangun rit. Anhte chyeju shakawn ai hte e ndai muk hpe hkam la lu na matu anhte hpe hkrum san dum ya rit, ngu nna, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta e ndai muk hte ndai gawm hpe e chyeju dum let anhte hkam la na ga ai Madu Karai Kasang Wa e. Amen. Anhte ndai muk hte tsabyi hpe garan nga ai hta e, mahkawn hti hkum 97 hpe e anhte ni matut mungoi mahkawn shakawn ga. Anhte muk hte tsabyi hpe e lu kau dat ai ni nga ai kun, nga yang chyeju dai hta masat dun ya rit. Madu Yesu Hkristu gaw shi hpe ap kau hkrum na shana e, muk hpe ahkyep lep nna, sape ni hpe garan ya ai. Jesus said, "This is my body broken for you. Take this in remembrance of me." Ndai gaw nanhte a matu ya tsa kau ai hkum rai nga ai. Madu Yesu Hkristu a ga hpe myit dum let, ndai muk hpe chyeju shakawn let rau sha hkam la ga. Amen. Dai hpang, shana lusha shang dai hpang, Madu Yesu Hkristu gaw gawm hpe la nna, chyeju shakawn ai. Chyeju shakawn ngut jang, Madu Yesu Hkristu gaw ning nga ai. Jesus said, "This is a new covenant in my blood. Drink this in remembrance of me." Ndai gaw nye sai hta de da ai ga shaka nnan rai nga ai. Madu Yesu Hkristu a ga hpe myit dum let, chyeju shakawn ai rau sha hkam la ga. Amen. Dai ten hta gaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai kachyi htum ni hpe karum ningtum na matu tsun ai hte maren, kachyi htum madu hpe anhte ni hta shakyin la na ten re. Anhte ndai ten hta e, nawku hpung hte seng ai lam ni a matu anhte ni kyu hpyi sit shang sa wa na rai nga ai. Kyu hpyi myit dum ra lam ni nga yang chyeju hte tsun shana ya rit.